Waktu saya, Pak, masih di Makassar, mahasiswa praktek di rumah sakit, langsung engka agama lain makkeda, "Iyaro naseng umma sellengnge passompa batu. Umat Islam itu penyembah batu." Maina passompa batu, makkeda Puangnge, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Iyapa naseng sempajatta narekko tapangngolo tappata jokka di Masjidil Haram. Simbol Masjidil Haram adalah Ka'bah, Ka'bah terbuat dari batu. Narekko engka tomatoakku yang pernah naik haji maupun umroh, mattawafaki bekka pitu diase, ternyata disideppina si Ka'bah ewe, sehingga makkeda agama laingnge, iyaro naseng umma sellengnge passompa batu. Narekko tomadolo patteppe'na, de'gaga paddissengenna, bisa jadi dia tinggalkan Islam. Tetapi narekko engka teppe engka paddissengeng, bangsana iyewe wedding mupa dijawab. Pakkua carana dijawab, jangan pakai ayat. Narekko ayat tapake, de' natarima agama laingnge, tetapi pakeki akkaleng. Misalnya, 2 hari yang lalu, keluarganya almarhum nelpon kepala saya untuk mengisi ceramah. Kira-kira, Puang, wettukku sitelepongi keluarganya almarhum, siapa yang saya temani berbicara? Apakah HP-ku atau keluarganya almarhum? Pasti yang saya temani berbicara keluarganya almarhum, bukan HP, karena HP benda mati. Aga gunana HP we, yaitu perantara antara saya dengan keluarganya almarhum. Mappakotu Puang Ka'bae, tania tu Puang Ka'bae nasompa umma sellengnge, tetapi perantara antara ataewe sibawa Puang Allahu Ta'ala. Makanya tomatoakku iya maneng, narekko pada rewoki matu Puang di bolata, langsung paressa dua di bolata, jangan sampai bertentangan dengan Islam. Aga iyaro? Pertama, paressa WC-ta. Aja kamna engka WC mangolo jokka di kiblae, yarega nabbokori kiblae, dalam Islam de' nawedding. Tetapi iyatu WC we wajib menghadap utara dan selatan, barat dan timur tidak boleh. Yang kedua, paressa lalo ranjatta, paressa spring bed-ta, paressa carata matinro. Aja kamna engka tomatoakku matinro, ajena mangolo jokka di kiblae, naseng idi ogie, natoddai kiblae. Dalam Islam, Puang, tidak boleh tidur seperti itu. Tetapi yang menjadi sunnah matinro, yang bertentangan ajaran orang tua, yang mana itu matinro to mate. Matinro to mate tu sunnah. Iyatu tuli napigau Nabitta dan diikuti oleh Imam Ghazali, makanya terletak dalam kitab Ihya Ulumuddin. Tetapi mega tomatoa, maderri nanoko kencang anakna. Makkeda, "Na, aja lalo matinro to mate. Nasaba narekko matinro to mate ko naseng, magatti ko tu naseng mate." Padahal dessa gaga hubunganna. Makanya perlu diluruskan. Maderri pun narekko engka serra moni serra. Makkeda situ naseng, engka situ naseng melo mate, sehingga gora kalolewe alalana naseng macoae, gora to anak darae alalana naseng jandae, mangaru bawa jandae. Minta maaf narekko engka janda. Padahal dessa gaga hubunganna serra sibawa amatengengngi. Magi nagora serra diase'na bolana tau pura diampara pole ri Nabi Sulaiman. "Eh serra, magi mutu digora diase'na bolana tauwe?" Mappebali serra, "Eh Sulaiman, memang itu tugas saya." Aga naseng ufau, makkeda makkumu disikri. Eh, sininna rupa tauwe, pada otoki, pakessingi paringeratta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Ini perlu luruskan. Maderri engka tomatoa, nanoko kencang anakna. Na, aja lalo mappoto sippa tellu. Narekko mappoto ko sippa tellu, baiko monri tengnga, magatti ko tu naseng mate, pada dessa gaga hubunganna, nasaba pappotona matu mate to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qail, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat, wa basyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sining tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbi pada engka riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, difakkoli sifai mettanra asukkurukeng maracata lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Karena engkana muanne sino warekki umur malampe makkotoparo tubuh maccappa. Sehingga nassabari to pada engkaki maddeppungeng iwenniwe dengan tujuan melaksanakan acara takziah dan mendoakan almarhum Andi Amran. Mudah-mudahan almarhum di dalam kuburannya tetap tersenyum, mampu menjawab pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir. Seluruh amal ibadahnya diterima oleh Allah dan seluruh kesalahannya diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Nolehnya itu tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng. Dillofang ati macinnotta, marilah kita kirimkan suratul Fatihah, diniaka patatteppai appalanna kepada almarhum Andi Amran. إلى حضرة النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم، إلى روحنا المرحوم Andi Amran، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makkotoparo paimeng salawatta nennia pappassalamatta lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat tomatoakku iya maneng, idi Puang umma sellengnge sangat dianjurkan berselawat kepada Nabi narekko diangkalingai asenna Nabitta. Karena magi tomatoakku iya maneng, iyaro passalawa'ewe rewe' mato decenna lao ri aleta. Karena ada satu ketika Nabi Muhammad sementara duduk-duduk, maka datang empat malaikat berjumpa dengan beliau. Malaikat pertama yaitu malaikat Jibril. Makkedai malaikat Jibril, "Eh Muhammad, narekko engka naseng umma Muhammad massalawa lao ri alemu 10 kali kalau siang dan 10 kali kalau malam, na di jembatan Siratal Mustaqim matti melo dipalletto, maka saya datang menjemputnya, usuro tutup matanna, nappa uruttureng mattekka siwali, lettupi siwali, ninappa usuro timpai matanna." Itu dari malaikat Jibril. Datang pula malaikat Mikail berkata, "Eh Muhammad, narekko engka naseng umma Muhammad massalawa lao ri alemu 10 kali kalau siang dan 10 kali kalau malam, maka saya berdoa kepada Allah, iyatu ummakmu de' namate gara-gara acappureng waramparang." Jadi tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, narekko engka to madodo-dodo dallena, maka perbanyak salawat, Pak. Narampe panre gurutta Pak Muhyiddin Tahir, ada, Pak, satu pondok pesantren muridnya kurang lebih 1.200, semuanya santri gratis sekolah dan ditanggung sama konsumsinya. Maka pimpinan pondok pesantren ditanya, "Eh Bu, eh Pak Kiai, aga tabaca, taullena panre anakna lebbi 1.000 secara gratis?" Namaderri engka tomatoa tellu bawang anakna, nasiladde panre ini lebbi 1.000, kenapa bisa mampu memberikan makanan secara gratis? Makkeda iyaro pimpinan pondo'e, engka naseng resepna. Usahakan setelah sholat Isya, narekko tufu naseng massempajang Isya, aja tamatinro sebelum membaca 400 kali, yaitu Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti itu, Pak, terbukti salawat itu penjemput rezeki. Nasidang jamaah, na kemudian yang ketiga, datang pula malaikat Israfil berkata, "Eh Muhammad, narekko engka naseng Muhammad massalawa lao ri alemu, 10 kali kau siang dan 10 kali kau malam, na iyaro matu nasijakka meni pole ri mata essoe di padang mahsyar, dia kepanasan dan kehausan, maka saya datang dari surga membawa sungai Kausar, upainungeng iyatu umma'mu. Narekko pura nainung, maka de' nengka narasakangngi riasengnge adekkageng." Itu dari malaikat Israfil. Ternyata datang pula malaikat Israil berkata, "Eh Muhammad, narekko engka naseng umma Muhammad massalawa lao ri alemu, 10 kali kau siang dan 10 kali kau malam, naparentakka fui meddu nyawana, maka iyatu matu umma'mu weddu nyawana, pada toha bateku meddu nyawana para nabi dan para rasul." Makanya, Puang, silakan rajin bersalawat. Cuma Pak Bu minta maaf, maderrimi Puang engka to de' nessa massalawa. Pura kajajiang Puang di kantor. Engka makkure melo botting, dilaksanakan kursus chatting di kantor ditanai. Macca mukki di massalawa, alhamdulillah, macca mukka Ustaz. Tacoba gare massalawa, aga napau, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. De'ni seppa silaingngi tega syara tega salawa'e. Engka makkunrai fa melo menre Mekah di tanah marajewe, dilaksanakan pramanasik haji di kantor ditanai. Fa macca mukki massalawa, alhamdulillah, macca mukka Ustaz. Tacoba gare massalawa, aga napau, tania Allahumma sholli ala Muhammad napau, tetapi makkadami salawa, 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 salawa. Ini fakta, Puang, tania cerita. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada malam ini kita melaksanakan takziah. Ingat tomatoakki maneng, kita laksanakan takziah ada tiga tujuannya naseng gurutta. Ada tiga tujuan kita laksanakan takziah. Apa itu? Yang pertama, untuk mendoakan keluarga yang telah meninggal dunia. Makanya tadi pihak keluarga langsung nabisi memenna, "Ustaz, aja talfin mello doangi almarhum." Makkada laleng atikku, na iyanatu tujuanna ko dilaksanakan takziah, melo dillo doangi iyaro to matewe. Alasan yang kedua kita laksanakan takziah, yaitu untuk menghibur keluarga yang ditinggalkan. Karena salah satu ujian paling berat yaitu berpisah dengan orang yang dicintai. Istri ditinggalkan oleh suaminya, suami ditinggalkan oleh istrinya, anak ditinggalkan dari orang tuanya, atau orang tua ditinggalkan dari anaknya, maka dia pasti bersedih. Makanya, Pak, kita datang di tempat ini untuk menghibur keluarga yang ditinggalkan. Nah, kemudian yang ketiga, kita laksanakan takziah, Pak, Bu, untuk menjadi pembelajaran kepada kita yang masih hidup. Makkeda iyaro lino onrong leppang-leppangeng tongemmi, engka melo dicokkai mannennungeng, iyanaritu ahera. Makanya, Pak, Bu, kita harus perbanyak mengingat kematian. Karena satu, Pak, gurutta, iyatu pangajae engka dua. Engka pangaja mabbicara, engka to pangaja mammekko. Pangaja mabbicara iyanatu akorangngewe, pangaja mammekkoe, yaitu perbanyak mengingat yang dinamakan kematian. Makanya perbanyak mengingat kematian. Sehingga naseng gurutta, Allah mengingatkan manusia masalah kematian dalam Al-Quran, kadang menggunakan empat kata. Apa itu? Yang pertama al-maut, yang kedua al-wafa, yang ketiga al-ajal, kemudian yang keempat ar-raja. Yang pertama al-maut. Dari mana diangkalinga makkeda kullu nafsin za'iqatul maut. Tungke-tungke anu makkenyawaewe pasti narasakan riasengnge amategeng. Apa itu, Pak, al-maut? Yaitu assarangenna tubuewe sibawa nyawaewe. Maka itu dikatakan al-maut. Yang kedua al-wafa. Apa artinya al-wafa? Yaitu sempurna, sukku. Aga bettuanna sempurna atau sukku? Iya papuanna mate siddi rupa tau ketika sempurna rezekinya. Pura maneng nanre dalle'na, genne'ni jokka ajena, genne' atte timunna. Ketika semuanya sudah cukup, nappa deddu nyawana pole malaikat Israil. Makanya tomatoakku iya maneng aja tahera, Puang, narekko engka bali bolata passempajang, pangaji, pappuasa, ternyata wettunna sakaratul maut, napakedo-kedo ajena, rapa-rapa irita, sehingga maderri engka to makkeda, "Iya naseng passempajang mato, pangaji mato, Pappuasa mato, mai pale wettunna madang, namasessa irita rapa-rapa ajena. Sebenarnya, Pak Bu, dia tidak tersiksa. Mai nakedo-kedo ajena. Kebetulan belum cukup jumlah gerakan kakinya, maka Allah gerakkan pas genne'ni nainappa yaddu nyawana pole malaikat Israil. Itu dikatakan al-wafah. Maderri fangka bali bolata passempajang pangaji, masuk dalam rumah sakit, mega ada cairan tama lalenna tubunna, mega ada cairan tama lalenna tubunna, sehingga makkeda si bali bolana, yano passempajang mato, pangaji mato, magi pale tama lalenna rumah sakit, mega ada cairan tama lalenna tubunna, dia tersiksa. Sebenarnya, Pak Bu, dia tidak tersiksa. Magi na mega cairan tama lalenna tubunna. Kebetulan belum cukup jumlah liter air yang ditentukan oleh Allah, maka iyaro cairangnge paggennei, pas cukup, nappa daddu nyawana pole malaikat Israil. Itu dikatakan al-wafa. Nah, kemudian yang ketiga, Allah mengingatkan manusia masalah kematian kadang menggunakan kata al-ajal. Maderri fa yang kali makkeda, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko narapi ajjalenna siddi rupa tau, maka tidak ada yang bisa merubahnya, baik menambah maupun mengurangi. Itu kata ajal. Nah, kemudian yang keempat, Allah mengingatkan manusia masalah kematian, kadang menggunakan kata ar-raja. Apa itu ar-raja? Kembali kepada Allah. Maderri yangkalinga makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Raji'un itu asal katanya dari raja'a, yaitu kembali kepada Allah. Maka orang meninggal itu pasti kembali kepada Allah. Maka kita semua nanti, Pak Bu, akan kembali. Cuma ingat, tomatoakku iya maneng, engka tau rewe ri Puang Allahu Ta'ala dalam keadaan tersenyum. Engka tau rewe ri Puang Allahu Ta'ala liwe' kebbonna. Engka tau rewe ri Puang Allahu Ta'ala liwe' waginna. Seandainya, Pak Bu, narekko engka tau maderri mappasuru melo maccarita, iyatu tau mappasuru mega ladde pengalamanna. Engka tau dipasuru liwe' pellana, engka tau dipasuru liwe' kebbonna, engka tau dipasuru liwe' cekke'na, engka tau dipasuru liwe' waginna di laleng. Tergantung perbuatan. Bahkan paling parah, Puang, engka tau dipasuru, iya tappana ditenre pauttu pole ri Pak Imang, nainappa wedding mangolo di kiblae. Karena magai, wettunna tuo lino, de siseng nengka napangolo tappana lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita semua nanti, Pak Bu, akan kembali kepada Allah. Pasti rewe manekki lao ri Puang Allahu Ta'ala. De namakkeda Puangnge macoapi tamate. De namakkeda Puangnge malasapi tamate. Karena maderri, Puang, engka to sehat-sehat mui, cuma terjatuh saja langsung meninggal dunia. Satu contoh, Pak, satu contoh. Di Kecamatan Amali, Puang, yang sempat viral, seorang laki-laki bercita-cita ingin jadi tentara, lari-lari subuh. Setelah lari-lari, lompat di kolam renang. Pas di kolam renang, meninggal dunia. De namalasa namati. Mertua saya, Pak, alena ba di masigi'e, alena imam, pas kembali dari masjid, majappa peneddinna, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia, de namalasa namate. Baru-baru kita lihat berita yang terjadi, yaitu lomba sepak bola antara Arema dengan Persebaya, apa yang terjadi? De pada malasa, ternyata ratusan orang meninggal dunia. Karena memang de namakkeda Puangnge malasapi tamate. Cuma iyana Puang Allahu Ta'ala, yang penting engka nyawata, siap-siap manekki untuk mati. Jadi kita semua nanti, Pak Bu, akan meninggal dunia. Pak Presiden pasti meninggal dunia. Pak Gubernur pasti mati. Pak Bupati pasti mati. Camat pasti mati. Lurah pasti mati. Tentara pasti to mati. Polisi pasti to mati. Dottoro pasti to mati. Ustaz monri pi namati. Niga macam mati ustaz e. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita semua nanti, Pak Bu, akan meninggal dunia. Pasti mati manekki. Kita semua nanti akan menjadi mayat atau jenazah. Cuma ingat, tomatoakku iya maneng, beda tu, Puang, mayat, beda jenazah. Saya ulangi, beda mayat, beda jenazah. Kalau mayat, kalau jenazah sudah pasti mayat, tetapi mayat belum tentu jenazah. Apa perbedaanna? Aga perbedaanna? Narekko engka tau mate, narekko engka tau mate, de'pa napura dicemme, De'pa napura dikafani, de'topa napura disempajangi, berarti mayat mupa asenna. Naiya narekko engka to mate, purani dicemme, pura toni dikafani, pura toni disempajangi, maka beralih namanya menjadi jenazah. Maka ini yang disebut oleh Nabi, "Fa asri'u bil janazah," percepatlah pengurusan jenazahmu. Bettuanna ada, Puang, narekko engka tau mate ternyata pura disempajangi, maka tidak boleh lagi menunggu. Naiya narekko engka tau mate, nengka keluarga ditajeng pole Malaysia misalnya, Papua misalnya, Kalimantan misalnya, tidak jadi masalah, Pak Bu, kita menunggu. Yang penting memenuhi persyaratan. Aga persyaratanna? Iyaro to matewe, de'to nabbau. Iyaro to matewe, de'to gaga darah massolo. Jaji naseng gurutta to motokkia maneng. Narekko engka to mate mabbau, maka naccaki gurutta mattajeng. Magi naccaki gurutta mattajeng? Karena dikhawatirkan aja kamma na engka to malayat. Iyaro to malayat nakkatani maneng inge'na, maccarita maneng timunna, makkeda kebbonna naseng iyaro to matewe. Makanya ini perlu kita perhatikan. Makanya tu, Bu, idi Ogi ewe, biasa narekko engka to mate, passadaki golla-golla. Passadaki golla-golla. Untuk aga pa golla-golla ewe? Supaya iyaro naceppa-ceppa to narekko engka to malayat, supaya de' naccarita, supaya de' naccarita. Jadi ibu-ibu, narekko engka ibu-ibu jokka malayat na maccarita, sasakeng golla-golla timunna, supaya paja maccarita. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian to motokkia maneng, karena kita nanti semua akan meninggal dunia, pasti mati manekki. Makkeda Puangnge, sebelum engkau kembali kepada saya, fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Pada bokokki naseng, sikkasi-kasinna bokong, iyanaritu tau'e lao ri Puang Allahu Ta'ala. Bettuanna ada, Puang, perbanyak amal saleh dengan landasan iman dan takwa. Nah, sehingga naseng gurutta, narekko engka to melo mawangi kuburu'na, narekko engka to melo mawangi kuburu'na, maka pertahankan iman, tapadecengi patteppe'ta. Karena magi, Pak Bu, engka siddi riwayat, wettunna dipallalo Nabitta dari Masjidil Haram jokka di Masjid Aqsa, diantar oleh malaikat Jibril, ternyata iyaro Nabitta engka nalaloi siddi kuburu, engka nalaloi siddi kuburu liwe' wanginna. Sehingga iyaro Nabitta penasaran, makkutanai di malaikat Jibril, "Eh Jibril, diga naseng kuburu iyaro Jibril liwe' wanginna?" Mappebali Jibril, "Kuburu pembantu." "Masa Jibril?" "Iya." "Eh Jibril, narekko pembantu Jibril liwe' wanginna kuburu'na, insya Allah, liwe'pi matu wanginna kuburu'na ummaku engkaewe jabatanna. Mappammula presiden turun ke gubernur, gubernur turun ke bupati, bupati turun ke camat, camat turun ke desa, desa turun ke dusun, dusun turun ke RT, mappammula RT lettu presiden, liwe'pi matu wanginna kuburu'na ummaku dibanding iyaro pembantuewe." Wettunna, Bu, dipallalo Nabitta jokka di neraka, ternyata yang dilihat oleh Nabi paling banyak masuk neraka, paling mega tama dalam neraka iyanaritu makkunrai. Tetapi, Bu, namoni makkunrai mega, narekko tania tu idi, de' to namarigaga. Mai, Bu, na makkunrai paling mega tama dalam neraka? Nasaba iya tu makkunrai paling malemma pigau dosa, paling malemma pigau dosa. Seddi contoh, Bu, seddi contoh. Narekko engka makkunrai mabbicara sibawa lakkainna, mabbicara sibawa lakkainna, lebbi maloppo suarana makkunraie dibanding suarana lakkainna, maka madosaki, Bu, kecuali narekko banta-banta lakkaitta, iyaro kecualinna. Narekko engka makkunrai mammotoro-motoro jokka di Bone Kota, napamer-pamer rambut bondinna, dilihat oleh laki-laki yang bukan mahram, maka madosaki si, Bu. Iya, Bu, yang banyak terjadi, maderri engka to mappabbotting, naundang paimeng bersama kawan-kawan jokka mabbaca barasanji, engka tori tu makkunrai jokka mappalenne, tenna paling susu tabbollo, maka madosaki si, Bu. Ini ada yang tanyakan sama saya. Waktu diundang di Masjid Rarappeng, Kabupaten Sidrap, engka makkunrai makkutana, "Ustaz, aga jalan keluarna, Ustaz? Misalnya hari Senin atau Kamis mappuasaka. Ternyata engka lakkaikku rewe' di kantor makkebbi-kebbi. Maka aga naparellu pigau? Upatterruga puasaku iyarega ulayani suamiku. Pak Bu, naseng gurutta, naseng gurutta, kalau bercampur dua hukum, bercampur dua hukum, maka lihat hukum yang lebih tinggi. Puasa Senin Kamis hukumnya sunnah, melayani suami hukumnya aga, Bu? Wajib. Pega matanre sunnae nennia wajibe? Matanre wajibe. Maka batalkan puasa sunnahnya, layani suaminya. Jadi bapak-bapak, sukku ladeki pa narekko engka beneta wenniwe. Narekko reweki matu di bolata makkebbi-kebbi langsung jaji. Nasaba napahang makkeda wajib, apalagi wenni Jumai. Nah, sidang jamaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Contoh lain, contoh lain. Kalau misalnya saya pulang kampung di Kecamatan Kajang, Kabupaten Bulukumba, karena saya asli Kajang, menikah orang Bone. Misalnya fareweka di Kajang, karena bola to moto bola aju. Mattengaka massempajang duha diase, sementara sholat duha. Nagoraika ammaku diawa, maka bercampur dua hukum. Dipatteruga sempajang duhata, iyarega dibali pangobbi ammata. Maka lihat hukumnya. Sholat duha hukumnya sunnah, menjawab panggilan ibu hukumnya wajib. Maka batalkan sholat duhanya, jawab panggilan ibunya. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kembali ke riwayat. Karena iyaro Nabitta penasaran, makkutana di malaikat Jibril, "Eh Jibril, niga memang naseng kuburu Jibril?" Jibril menjawab, "Kuburu'na Masita, pembantuna Fir'aun." Engka naseng wanginna kuburu'na Masita? Maka Jibril bercerita, "Ya Rasul, iyaro Masita engka nengka sewettu najakka-jakkai anakna Fir'aun. Wettunna najakkai, ternyata taddenne jakkana. Langsung mani Masita makkeda, 'Astagfirullahalazim. Melo dampeka maraja lao ri Puang.' Nangkalinga apa anakna Fir'aun, 'Masita?' 'Iya.' 'Apakah engkau percaya bahwa ada Tuhan selain bapak saya, Masita?' 'Betul sekali. Cuma satu Tuhan. Rabbuka Rabbu abuka Rabbi. Puammu, puanna bapakmu, nennia puakku to. Tongeng, Masita?' 'Iya.' 'Saya akan lapor kepada bapakku.' 'Silahkan.' Melapor pa anakna Fir'aun. "Pak, ternyata, Pak, di lalenna pastanae engka tau de nakiki makkeda di Puang. Niga na pembantu, tau kasi-asi, makkunrai, asenna Masita, makkadobi Masita." "Masita?" "Iya." "Engka naseng laporatta, Masita?" "Iya." "De naseng makika makkeda iya puammu?" "Betul sekali, Fir'aun. Cuma satu Tuhan, Rabbuka wa Rabbi, puammu, nennia puakku to." Kere-kere Pak Fir'aun, naparentanna anak buana mala darong. Nainappa naliseki rede-rede. Purana naliseki rede-rede, nala anakna Masita yang pertama, nabbukkeri redewe, meninggal dunia. Anak yang kedua, nabbukkeri topa, mate topa. Anak yang paling terakhir, macella mupa udi'na. Akkuni Masita mappikiri, "Eh Puang, de urela Puang, de utega Puang, mabbukkeng anakku ri redewe, de'pa kasi naisseng pasilaingengngi, tega madeceng, tega makejja Puang." Dengan izin Allah, Pak Bu, matti anakna Masita makkeda, "Ya ummi, la khauf illallah. Eh indo, aja tamitau sangadinna lao ri Puang Allahu Ta'ala." Nangkalinga adanna anakna, nainappa maddeppi ri redewe, cuku lo yawa, ternyata tanawi rede-rede naita, tetapi babanna suruga. Sehingga lompat ke dalam bersama dengan anaknya, mate topa Masita. Sehingga naseng Jibril, iyaro nassabari naliwe wanginna kuburu'na Masita karena mampu mempertahankan iman. Jadi tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, narekko pada meloki fassalama, meloki mawangi kuburutta, maka pertahankan iman. Cuma ingat tomatoakku iya maneng, narekko to mabbicara teppe Puang, berarti mabbicaraki tu sewwa-sewwa anu de nengka naita mata. Karena ingat, engka tu sewwa-sewwa naita mata, naiyaka salai. Engka to sewwa-sewwa de nengka naita mata, naiyaka tongeng. Seddi contoh, sewwa-sewwa de naita mata, de taitai, tetapi to engkana. Jawabannya adalah ini mai. Ini mai, Pak Bu, berfungsi karena engka listrik atau strom. Pakkutanana, taitaga listrikna iye mic ewe? De naita mata, tetapi to engkana. Aga bukti makkeda engka listrikna? Karena ada suara yang keluar. Na mappakkototu Puangnge, de nengka taita Puangnge, tetapi yakin pasti engka riaseng Puang Allahu Ta'ala. Nah, kemudian engka to tu Puang sewwa-sewwa naita mata, naita mata, naiyaka salai. Seddi contoh, sekarang beredar HP Android, terutama HP Vivo dan HP Oppo. Maderri napake cewek-cewek masselfie-selfie. Narekko irita fotona di Facebook e, liwe cantikna, ternyata irita aslinna mappatasseleng-seleng. Iyaro yaseng naita mata, naiya kasalai. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah, sedikit tu motokki maneng. Waktu saya, Pak, masih di Makassar, mahasiswa praktek di rumah sakit, langsung engka agama lain makkeda, "Iyaro naseng umma sellengnge passompa batu. Umat Islam itu penyembah batu." Maina passompa batu, makkeda Puangnge, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Iyapa naseng sempajatta narekko tapangngolo tappata jokka di Masjidil Haram. Simbol Masjidil Haram adalah Ka'bah, Ka'bah terbuat dari batu. Narekko engka tomatoakku yang pernah naik haji maupun umroh, mattawafaki bekka pitu diase, ternyata di sideppena si Ka'bah ewe, sehingga makkeda agama laingnge, iyaro naseng umma sellengnge passompa batu. Narekko to madolo patteppe'na, de'gaga paddissengenna, bisa jadi dia tinggalkan Islam. Tetapi narekko engka teppe engka paddissengeng, bangsana iyewe wedding mupa dijawab. Pakua carana dijawab, jangan pakai ayat. Narekko ayat tapake de'na tarima agama laingnge, tetapi pakeki akkaleng. Misalnya, 2 hari yang lalu, keluarganya almarhum nelpon kepala saya untuk mengisi ceramah. Kira-kira, Puang, waktuku sitelepongi keluarganya almarhum, siapa yang saya temani berbicara? Apakah HP-ku atau keluarganya almarhum? Pasti yang saya temani berbicara keluarganya almarhum, bukan HP, karena HP benda mati. Aga gunana HP we, yaitu perantara antara saya dengan keluarganya almarhum. Mappakotu pakkabbai, tania tu pakkabbai nasompa umma sellengnge, tetapi perantara antara ataiwe sibawa Puang Allahu Ta'ala. Makanya tomatoakku iya maneng, narekko pada rewoki matu paddi bolata, langsung paressa dua di bolata, jangan sampai bertentangan dengan Islam. Aga iyaro, pertama paressa WC-ta, aja kamna engka WC mangolo jokka di kiblae, yarega nabbokori kiblae, dalam Islam de' nuwedding. Tetapi iyatu WC we wajib menghadap utara dan selatan, barat dan timur tidak boleh. Yang kedua, paressa lalo ranjatta, paressa spring bedta, paressa carata matinro. Aja kamna engka tomatoakku matinro, ajena mangolo jokka di kiblae, naseng idi ogie, natoddai kiblae. Dalam Islam, Puang, tidak boleh tidur seperti itu. Tetapi yang menjadi sunnah matinro, yang bertentangan ajaran orang tua, yang mana itu matinro to mate. Matinro to mate tu sunnah. Iyatu tuli napigau Nabitta dan diikuti oleh Imam Ghazali, makanya terletak dalam kitab Ihya Ulumuddin. Tetapi mega tomatoa, maderri nanoko kencang anakna. Makkeda, "Na, aja laona matinro to mate. Nasaba narekko matinro to mate ko naseng, magatti ko tu naseng mate." Padahal dessa gaga hubunganna. Makanya perlu diluruskan. Maderri narekko engka serra moni serra. Makkeda situ naseng, engka situ naseng melo mate, sehingga gora kalolewe ala-ala naseng macoae, gora to anak darae ala-ala naseng jandae, mangaru bawa jandae. Minta maaf narekko engka janda. Padahal dessa gaga hubunganna serra sibawa amatengengngi. Mai nagora serra diase'na bolana tau pura diampara pole ri Nabi Sulaiman. "Eh serra, mai mutu digora diase'na bolana tauwe." Mappebali serra, "Eh Sulaiman, memang itu tugas saya." Aga naseng ufau, makkeda makkumu disikri. Eh sininna rupa tauwe, pada otoki, pakessingi paringeratta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Ini perlu luruskan. Maderri engka tomatoa, nanoko kencang anakna. Na, aja lalo mappoto sippa tellu. Narekko mappoto ko sippa tellu, baiko monri tengnga, magatti ko tu naseng mate, pada dessa gaga hubunganna, nasaba pappotona matu mate to. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini perlu perhatikan. Nah, sekarang almarhum de' nigaga ri lebo'na lino, tetapi almarhum masih bisa mendapatkan pahala. Tega iyaro narampe hadisna Nabitta makkeda, "Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin." Narekko mate naseng anappona Adam, maka tappettuni appalanna, sangadinna tellu sewwa-sewwa, apa itu sadaqatun jariyah, passidekka mallari. Jadi kalau misalnya almarhum wattunna torino pura massumba di masigiwe, pura massumba di sikolaewe, selama masjid ditempati beribadah, selama sekolah ditempati belajar, almarhum de' nigaga ri lebo'na lino, tetapi masih bisa mendapatkan pahala. Makanya tomatoakku iya maneng, silakan rajin bersedekah. Atinulu ifa massidekka. Cuma Pak Bu minta maaf, iya merupa mega kajajiang, liwe egana tomatoa, liwe ladde keddi'na narekko urusan ahera, tetap liwe bessana narekko urusan lino. Aga buktina, aga buktinna? Maderri fangka tu mappabbotting, sewa elektron, rela waja beberapa juta ero elektron ewe. Sisenna mappadomeng, nomoro siddi hadiahna kulkas, nomoro dua kompor gas, nomoro tellu kipas angin. Sisenna difanre temme bottingnge, difanre temme bottingnge, naundang Fa Imang panre temme'i, turu puse'na Fa Imang, nasaba liwe pellana, marekka topo bacana dipanre temme'i, aga nawalekeng Fa Imang, nawarengngi ampello 20.000 lise'na, nainappa tambangang sokko liwe keddona, rasanya Fa Imang. Tetapi aku detto gaga, detto gaga, aku mi Belanda mega. Maderri fangka tomatoa, narekko engka anak kursus bahasa Inggris, 100 pakkamajana su lancar pakkamajana. Sisenna engka anak magguru mangaji, magguru mangaji, 10.000 pakkamajana suleng, manungga pakkamajana. Magi? Karena angaji urusan ahera, sedangkan bahasa Inggris urusan lino. Pada Pak Bu minta maaf, Puang, bahasa Inggrisnya anakta tidak dibutuhkan nanti ketika kita meninggal dunia, tetapi yang dibutuhkan matu baca Akorang fong anakta, baca Akorang fong anakta. Nasaba liwe tu ferona potto matoa, narekko yang ngaji-ngajingengi. Makanya tadi pihak keluarga ilo doang Ustaz kiringan suratul Fatihah. Nah, kemudian puncaknya lagi kebahagiaan orang tua, Puang. Narekko engka to mate disempajangi, niro sempajangi anakna sendiri. Apalagi narekko anakna mancaji imam, maka di situlah puncak kebahagiaan orang tua, karena anakna sendiri sempajangi. Cuma Pak Bu minta maaf, maderri mi engka tau de nisseng massempajang to mate. Padahal massempajang to mate liwe lemma'na, karena tidak ada ruku dan tidak ada sujud. Yang ada cuma takbir saja empat kali, takabbere bawa bekappa. Takbir pertama, baca suratul Fatihah. Narekko de nisseng Al-Fatihah, Alhamdu sampai terakhir. Takbir kedua, baca salawat. Takbir ketiga, illo doangengngi to matewe. Narekko oroane, Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu. Narekko makkunrai, hu-nya diganti menjadi ha. Allahummaghfir laha, warhamha, wa'afiha, wa'fu anha. Liwe lemma'na, Puang. Nah, sehingga massuajang boleh makkutanai, "Ustaz, narekko oroane mate hu, narekko makkunrai mate ha, magi narekko bencong mate?" Maka nasiska pancaji hu ha. Nasidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian yang kedua, almarhum de' gaga ri lebo'na lino, tetapi masih bisa mendapatkan pahala, yaitu waladun salih yad'u lah. Almarhum didoakan oleh anak yang saleh. Jadi kalau almarhum didoakan oleh anak yang saleh, maka insya Allah sampai pahalanya. Cuma Pak Bu minta maaf karena ini masalah khilafiyah, perbedaan pendapat. Maderri engka to makkeda, de' nalettu appalanna narekko dillo doangeng to matewe. Nah, iya kenasa gurutta, ketika kita mengkaji hadis menggunakan kalimat asli, bukan terjemahan. Saya ulangi, menggunakan kalimat asli, bukan terjemahan, maka insya Allah tidak akan terjadi perbedaan pendapat. Karena magai, iyaro Nabitta menggunakan kata waladun anak. Iyatu pun bahasa Arabna anak mega. Yang pertama ibnun anak, bintun anak, sobiun anak, waladun anak to. Tetapi Nabi menggunakan kata waladun. Tania ibnun sama bintun. Maina tena ibnun sama bintun? Karena ibnun sama bintun itu artinya anak kandung. Maina tena iyaro napake Nabitta? Karena napahang Nabitta, mega tau pura botting na de'gaga anakna. Kalau harus anak kandung millo doangeng to matewe, de'gaga anakna, niga na millo doangeng to mate de'gaga anakna, berarti Allah tidak adil. Makanya Nabi menggunakan kata waladun, yang penting anak soleh millo doangengngi, maka insya Allah lettu tu fong appalanna. Makanya makkeda anre gurutta, Profesor Nasaruddin Umar, narekko engka to makkada, de' nalettu appalanna, narekko dillo doangeng to matewe, berarti sama halnya menantang doanya Nabi. Apa doanya Nabi, Pak Bu, yang wajib dibaca para khatib? Jadi tomatoa kornewe, narekko engka pakkatobba, de' nabaca ro doangnge assempajang loroki, de' nassa katobbana. Apa itu? Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. E Puang, taddampengi paddosana umma selleng oronewe, nennia umma selleng makkunraie, To mateppe oronewe, nennia to mateppe makkunraie, baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal. Jadi iya tu to matewe, dilolong maneng pole pakkatobbae, narekko esso Jumai. Jaji narekko engka to makkada, de nalettu appalanna, narekko dilolongeng to matewe, kira-kira aga guna-gunana nasuroki Nabitta baca pulodongngi, narekko de mato nalettu appalanna. Makanya to matoaku maneng silakan bacakan, doakan almarhum almarhumah. Nah, sedikit untuk anaknya almarhum, aja lalo ndi na gara-gara idi anana ewe, sehingga iyaro tomatoatta dicallai. Tadi saya dengar ada dua anaknya. Saya ulangi, aja lalo na gara-gara idi anana ewe, sehingga iyaro tomatoatta dicallai. Karena magi Puang, mega tu matu tomatoa dicalla tania gara-gara sempajang, tania gara-gara puasa, tania gara-gara haji, tetapi gara-gara wijanna sendiri, karena iyaro wijanna de engka naperhatikanni. Makanya tomatoakku iya maneng, silakan perhatikan wija-wijatta Puang. Kalau bisa kasih masuk di pesantren, pattampa anatta di pesantren wi. Cuma maderri engka tomatoa makkutana, "Ustaz, meloka pattama anakku di pesantren na buntu-buntu ladde otakna, de naulle makkafala. Aga makessing dibaca-baca, Ustaz?" Napagguru ku panre gurutta. Makkeda narekko engka anak-anak buntu-buntu otakna, de naulle makkafala, tausahakan narekko tau pura massempajang magribi, setelah sholat maghrib, tala anakta mangolo di aleta, nainappa tabacang Quran surah Al-Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Pas khairum min alfi syahr, khairum min alfi syahr, leppakki campe, nainappa tabaca bekka tellu. "Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wilahu." Saya ulangi, "Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wilahu." Setelah dibaca tiga kali, tiup ubun-ubunnya anakta. Setelah ditiup, tasappu tu dimonri sambil baca, tanazzalul malaika sampai terakhir. Insya Allah, barakkana fulanna anre gurutta, anakta buntu otakna akan lancar menghafal ayat suci Al-Quran. Ustaz, aga tosi pole dibaca, narekko mattengngaki mammotor yareng mangoto, ternyata langsung engka polisi. Apalagi sekarang operasi zebra. Nah, ingat tomatoakku maneng. Narekko mattengngaki mammotor yareng mangoto, ternyata langsung engka polisi, tabukka magatti surah Yasin ayat 9. Surah Yasin ayat 9. "Waja'alna min baini aidihim sadda, wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum, fahum la yubsirun." Pas la yubsirun, tarik nafas. Iya pataleppessang nappasetta narekko taliweng polisiwe. Insya Allah, de natikkaki polisi, yang penting lengkap surat-suratna. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah, lengkap surat-suratna. Nah, kemudian tomatoakku maneng. Nah, karena malam terakhir, Puang, ingat, naseng gurutta, ketika ada orang meninggal dunia, maka ada tiga hal yang perlu kita ingat. Apa itu? Yang pertama, narekko engka to mate, Puang, aja lalo nagaga carita ja'na iyaro to matewe. Saya ulangi, aja lalo nagaga carita ja'na iyaro to matewe. Ingat, Puang, almarhum Andi Imran, tau tu, Pak, tania malaikat. Kalau malaikat la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Agi-agi diparentangi pasti napigau. Bettuanna ada, Puang, narekko malaikat de gaga tu dosana. Tetapi naseng Nabitta, "Kullu bani Adam khatta'un." Yang penting naseng anak pona Adam, pasti tu engka tassalanna, termasuk almarhum. Nah, oleh itu pada malam ini, malam terakhir, saya wakili pihak keluarga, Puang, aja kamma engka tassalanna almarhum, maka mohon dimaafkan, aja lalo gaga carita ja'na almarhum. Nah, kemudian yang kedua, narekko engka to mate, Puang, usahakan kebaikannya saja yang kita ingat. Deceng-decengna, Puang, diangngerang almarhum, apalagi saya dengar almarhum adalah jamaahnya Masjid Songko Recca. Maka itu, Pak, yang kita ingat. Dia berusaha jauh-jauh ke sana sholat berjamaah. Egana appalanna runtu. Maka itulah yang kita ingat. Cuma kita, Pak, Bu, yang masih hidup, marejji tu, Puang, meloki nacarita deceng pada rupa tau, narekko de nengka tapigau deceng. Lo makkeda bali bolata passempajakki, na de nengka tassempajang. Lo makkeda bali bolata mabessaki, na liwe kedditta. Jadi bettuanna ada, Puang, narekko meloki dicarita deceng, maka perbanyak juga melakukan kebaikan. Nasaba mate mua watakkalewe, temmate rampe-rampe. Jasad boleh tidak ada, tetapi nama masih bisa sering dikenang. Sehingga naseng Puang Gurutta, sisala tu Puang bettuanna, malampe umuru, malampe sunge. Engka to malampe umuruna, tetapi maponco sunge'na. Engka to maponco umuruna, tetapi malampe sunge'na. Aga perbedaanna, Puang? Narekko engka to umurna 70 tahun, tetapi pas mate, de' gaga siseng decenna diangngerang, berarti umurna bawang malampe, tetapi maponco sunge'na. Na iya narekko engka tau umurnya cuma 30 tahun, tetapi sampai sekarang masih banyak kebaikannya yang kita ingat, mega mupa deceng-decenna tuli dicarita, berarti iyana riaseng to malampe sunge. Tetapi insya Allah almarhum malampe umurna, malampe tu sunge'na. Nah, kemudian terakhir khusus untuk keluarga. Narekko nakennaki abala, maka jangan ada lagi yang meneteskan air mata. Aja nagaga patetti wae matanna. Tetapi Pak Bu, Nabi Muhammad, waktu meninggal istrinya menetes air matanya, meninggal anaknya Ibrahim menetes lagi air matanya. Maka datang para sahabat bertanya, "Eh, surona Allah Ta'ala, aga bettuanna surona Allah Ta'ala, idi maccaki terri narekko engka to mate, justru idi terri, mate anatta terriki, mate beneta terriki si, amangki idi maccaki terri, justru idi terri." Maka Nabitta, "Sahabatku, betul sekali saya pernah sampaikan seperti itu. Tetapi yang saya maksud de'na wedding. Biasa engka tau mate keluargana yang masih hidup menetes air matanya, bukan sekedar menetes, tetapi gora-gora timunna, nagetteng-getteng gemme'na, maka itu yang dilarang dalam Islam. Tetapi naseng Nabitta, tetti wae matakku karena wangngerangi sifat decenna anakku. Tetti wae matakku karena wangngerangi sifat decenna beneku." Sehingga naseng Puang Gurutta, tanda-tanda tau salama. Narekko engka tau mate, ternyata banyak tetangganya bersedih. Mega bali bolana masara, magai namasara makessing tu sifa'na, namasara. Na iya ke tomatoakke maneng tanda abala loppo. Narekko engka tau mate, ternyata cawa-cawa bali bolana, bahkan engka gora, makkeda, "Alhamdulillah, amani kampongnge, karena mateni parampo'e." Abala loppo kenna iyatu. Nah, oleh karena itu untuk keluarga, menetes air mata itu wajar. Tetapi pada de'na gaga cau'i. Narekko nakennaki abala, maka ucapkan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sininna sewwa-sewwae pole ri Puang Allahu Ta'ala dan pasti akan kembali kepada Allah. Oleh karena itu untuk anak-anaknya almarhum dan istrinya almarhum, de'tu Puang nasalaiki almarhum secara mannennungeng, tetapi yolomi alena lette onrong, karena kematian bukan akhir kehidupan, tetapi awal menuju kehidupan yang abadi. Dunia adalah persinggahan, yang abadi adalah akhirat, maka almarhum tinggal satu langkah lagi menuju ke tempat yang abadi. Nah, oleh karena itu, sebelum kita tutup acara kita, marilah kita doakan almarhum Andi Imron, Andi Amron. Mudah-mudahan almarhum tetap merasa bahagia di alam barzah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yu'afi ni'mahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Ya Allah, pada malam ini, ya Allah, kami berkumpul di tempat ini, ya Allah, memohon kepada-Mu, ya Allah, memohon kepada-Mu, ya Allah, memohon kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, maafkanlah seluruh kesalahan-kesalahan almarhum Andi Amran, ya Allah, baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja, baik yang nampak maupun yang tidak nampak, ya Allah. Ya Allah, terima seluruh amal ibadah almarhum, ya Allah. Ya Allah, terima seluruh amal ibadah almarhum, ya Allah. Ya Allah, terima seluruh amal ibadah almarhum, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kesabaran kepada keluarga-keluarga yang ditinggalkan almarhum, ya Allah. Terutama anak-anaknya almarhum, ya Allah. Dan jadikanlah anak-anaknya almarhum menjadi anak yang soleh maupun soleha, ya Allah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasadina, wa ziyadatan fil ilmina, wa barakatan fil rizqina, wa taubatan qabla maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya, mungkin demikian. Apabila ada benarnya, itu datangnya dari Allah. Dan apabila salahnya, itu datangnya dari saya sebagai manusia biasa. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.